Tinan ne'e PDHJ simu keixa 100 resin, barak liu kona-ba kazu violasaun direitus umanus no boa governasaun. Provedór Direitus Umanus no Justisa hato'o kestaun ne'e iha serimónia selebrasaun Loron Mundiál Direitus Umanus ba dala 76 iha Timor Plaza, tersa semana ne'e. Virgílio da Silva Guterres hateten, hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Dezembru tinan ne'e, Provedoria Direitus Umanus no Justisa simu keixa husi komunidade hamutuk 100 resin, husi kazu hirak-ne'e barak liu kona-ba violasaun direitus umanus no justisa. Daudaun ne'e PDHJ halo hela prosesu investigasaun atu hatene kle'an, liuliu kona-ba kazu violasaun direitus umanus no boa governasaun. Prevensaun ita-nia autoridade seguransa ninian, por ezemplu, ekipa konjunta setór ninian, ninia intervensaun ba governadór ikan ida, ne'ebé ke bá to'o iha ami-nia, bá to'o iha PDHJ, ida-ne'e kazu, portantu, agresaun fízika, iha ida fali, kazu relasiona ho notifikasaun ne'ebé ke autoridade bá halo dada, halo apreensaun i mós dada liña polísia ninian, maibé sein notifikasaun ba ita-nia sidadaun sira. Ha'u hanoin kazu ne'e. Virgílio da Silva Guterres mós husu ba entidades relevantes sira atu servisu hamutuk ho PDHJ, atu halo advokasia no monitorizasaun ba direitus umanus no boa governasaun, nune'e públiku bele hatene saida mak direitus umanus no boa governasaun. Iha okaziaun ne'e mós, Provedór Direitus Umanus no Justisa halo levantamentu kona-ba koñesimentu no esperiénsia ba boa governasaun, no fahe mós prémiu ba manán-na'in sira. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.